Pan z wami. I z ducha Twojej. W Świętym Kościele wspominając świętych Filipa i Jakuba, apostołów, przez ich zastępnictwo będziemy prosić, aby Bóg nas uratował. A tu się było złoga, tak samo w Kościele wspominając сегодня Żuj, tam gdzie ruszył się королеву Польши, Марию, королеву Польши, так само в месяце мая про Марию будем просить Pana Boga, как так само мы могли быть заправленными детьми Божьими. Эту святую мшу спrawuję za усіх, хто був представлений подчас этой святой мши, просячи для кожного Божьего благословения, здоровья, потребных силаў, а для померлых радости życia wiecznego. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем сласти эту наисвятейшую офиару. Zmiłuj nad nami, Panie, pozgraszyli my subrać Ciebie. Окажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое зловение. Нехай измилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżynie Bogu, a na ziemi upokoi ludziom dobrej woli. Chwalę Ciebie, błogosławię Ciebie, kłanię się Tobie, prosławię Ciebie. Dziękuję Tobie, Ciebie i chwały Twojej. Panie Boże, Władaju niebiesny, Boże Ojcze Wszechmogutny, Panie Synie Antynarodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na Ciebie greki światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na Ciebie greki światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwalę Boga Ojca. Amen. Молим się. Boże, z Twojej łaski wyszczekąc radостью oznaczają świata apostołów Filipa i Jakuba. Ради их заступництва дай нам уделу терпения из мертвых восстаний Твоего Сына, как мы в вечности могли бачить Твою славу, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи и благодаришь в едности Духа Святого, Бог разум все веки вечные. Amen. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Нагадываю вам, браты, Евангелие, якое я обвящал вам, и якое вы приняли, и в яким триваете, и праз якое так само збавитеся, коли твердо заховаете тое слово, что я обвястил вам. Коли только недаремно поверили. Бо спочатку я передал вам тое, что и сам поверил, что Христос помер за наши грехи по воде Писания, что и Он был похован, и у вас воскрес на третий день по воде Писания, и что з'явился Кефе, а потом 12. Після з'явився больше, чем 500 братам одночасово, большесть из яких живет до веку, а некоторые спочили.
Потым з'явіўся Якову, потым усім апосталам, пазней за ўсіх з'явіўся і мне, як неданошанаму плоду. Гэта Слово Божие. Дякуємо вам. По всей земли расходится их голос. По всей земли расходится их голос. Небеса прощают славу Божию, про справу рук Его рассказывание восхим. Дню оповедает слово, ночь ночи открывает виды. По всей земли расходится их голос. Нема мовы и нема слов, а лишь чуется их голос. По всей земле разыходится их дух, и до межу свету злобы ихния. Для солнца там шатер их. По всей земли расходится их голос. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я дорога и правда и життя каже пан. Філіп, хто мене бачив, бачив і Отця. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читание Святого Евангелия Павла Иоанна. Слава тобі. У той час Єсус сказав йому: «Я дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отца, інакше тільки праз мене. Коли ви ведали мене, ведали ви і Отца мого, і відгетуль уже його ведаєте і бачили». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отца, і будуть нам». Сказав йому Єсус: «Філіпе, стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мене? Хто мене бачив, бачив і Отця. Ти чому ти кажеш: покажи нам Отця? Чи ти не віриш, що я у Отцю і Отець во мне? Слово, що я кажу вам, не от себе кажу, але Отець, який во мне, він чинить справи свої. Вірте мені, що я у Отцю і Отець во мне. А коли ні, то вірте діля самих учинків. Справді кажу вам, хто вірить у мене, буде робити учинки, які я роблю, і більше за їх зробить. Бо я іду до Отця моєго, і то я об чим попросите у ім'я моє, я зроблю это, як уславився Отець у Сині. Коли об чим попросите мене в ім'я моє, я зроблю это». Это слово Пана. Слава тобі, Христе. Нагадую вам, брати, Євангеліє, яке я обвящаю вам, і яке ви прийняли, і у яким триваєте, і праз яке так само збавитеся, як твердо заховати тое слово, що я обвестил вам. Моцне слово, справді. Незвичайне слово у першому посланні до Коринтянам. Читаємо амаль після славного гімна про любов. Как я говорил языками людей, а ёлом, а любовью не имел, ничего возле не было. Как я все у земле на свете
было мое, а так само любові во мне не было, так само нічого з мене. Как я имел всю владу, яка есть, так само нічого з мене. І тут є говорка, нагадую вам, брати, Євангелія, якої я вящаю вам, якої ви прийняли, яким ви триваєте, і про якое так само звалитеся, що есть тільки це слово, яке ми можемо бачити, яке слово Ісус Христос обіщає, яке слово Павел у посланні до Коринтянам, яке слово обіщає усім, все Святое Писание, Верхний и Старый Новый Завет. Тільки одно – любов. Чи не есть? Вельми тяжким словом, і справді ставить кожному з нас якусь пропанову нового життя, незвичайне, чому як ми надаремно не повірили. Коли тільки не дарма повірили. Чи віримо в це слово, яке Бог обвестил своим життем? То есть Евангелие – это и обвещение Божие. Прикладом з'являється Бог, який послав свого одинародного Сина, який добровольно сам себе віддає своє життя. Віриться, що далі читає, пише Павел, «Бо спочатку я передав вам тоє, що і сам прийняв, що Христос помер за наші грехи». Павловне Писання. От кого переняв святий Павел это? То есть, я сказал, апостолы научили? Нет. Не научили апостолы Павла, а так сказать, что Павел не был апостолом, нет, который бачил Иисуса Христа в життя. Он отримал это при одном объявлении, мгновенном объявлении, когда Павел, памятаете, упал с коня и страчил путек. Это было объявление, когда Павел вменил несколько слов с Иисусом Христом. А что нам потребно раздавать всю веду этого свету? Только Бог, наша вера, якою ми повинні прийняти. Я пам'ятаю, учився у семінарії, коли вже справді було шмат екзаменів, шмат різних зачетів, і вельми важних і поважних, які потрібні в тому, як у святарстві, я говорю, пане Боже, ти ж віди з'являєшся. Коли треба, то мені дозволиш це хутко вложити в своїй голові, як я став, коли потрібно, як я був свідомим. І все, і це хватало, брати і сестри. Конечно, треба було вчитися, ніхто не сказав, що треба було пойти положитися і спати 3 дні до екзамену. Треба було сидіти эти 3 дні. Так само поутирать в голове своей, то, что ты умеешь, что знаешь, как это логически выложить то, о чем вы собрались запитать. А это так само является лаской Пана Бога. Это не моим помнением, не моими силами. По другим псалме, помните, в одном псалме написано, «Даремно наш труд, чему Бог и тих, хто спить у во сне, обдаровує потребною ласкою». Ну, словом, вас не забрали. Положиться і спати, коли я маю Бога у серці, так Бог мені обдаровує потребною ласкою. Чому важливі наші молитви? Вечерні молитви, які ми так само обмовляємо, ранні молитви, які ми обмовляємо. Как нам Бог больше помогал, чем мы своими силами, своей хвалой, своей працей, своим беседком, потом и так далее, здобували разные речи. Бог хоче нам допомогти. Але ми не завжди, не за кожним разом хочемо просити Пана Бога о потребних Божих ласках. Что Христос помер за наши грехи по воле Писания, что Он был похован и воскрес на 30 дней по воле Писания, и что з'явився тільки 12. Після з'явився більше, ніж 500 братів одночасово. Більше з них живі на греху, а некоторые спочили. Потім з'явився Якову, потім усім апостолам, пізніше за усіх з'явився мені, як недоношеному плоду. Святий Павел со своєї скромності пише, чому він не познав за життя Ісуса Христа, чому називає себе недоношеним плодом, тому що мордовал християн, боровся з Ісусом Христом, сам не ведав, що чинить. І в певному моменті він отримав повноту життя, коли об'явився Ісус Христос. Як маємо прийняти повноту життя, до якого ми всі покликані? Як не про віру, яка нас сьогодні повела так само до Костюла, як не про віру, з якою ми сьогодні заложимо так само наші просьби і молитви,
niech nie prozwieru tych, którzy do nas i nie naszli wieru, jaka ważni, jaka potrzebna nam, jak my tak samo uzrastali u Bożej łasce. Amen. Dla zastępstwa świętych apostołów Filipa i Jakuba zniesią na Boga nasze malutkie patryka Kościoła i światu, za święty Kościół, jak on mógł i niestąpna wieszczał świetnie Ewangelię Bogice, prosił. Wysłuchaj nas, A jeśli chrześcijanie nie wolimy stawiali się czynić dobro u świecie, prosił. Wysłuchaj nas, Za tylko Chrystus kliczy nas posłuchać dobro i nawinu prawożne waladarstwa, kapianym do końca. Dorучили себе Пану и пошли за Его голосом, просим. Вислухай нас, За усіх, за кого ми відправляємо на Твою святую душу, Божию и милосердность, за усіх тяжко хворых людей, как они с верою могли принять сакрамент намощения хворых, а так само за наших близких победах, как добрый Бог, подняли благодарство небесное, Тебя просим. Вислухай нас, За нас, собранных для Пана, как мы звертались до Бога в молитвах, як до нашего Отца, Тебя просим. Вислухай нас, Боже, прими наши молитвы, где мы узносим от Тебе про заступництво святых апостолов Филиппа и Якова и учеников, все люди могли сузирать светло Твоей вечной хвалы и прав Христа, Пана нашего. Аминь. Аллилуйя, мир и радость нам принес. Аллилуйя, Йону славе и красе. Аллилуйя, на земле спявайте все. Аллилуйя, Божию явим любовь. Аллилуйя, дивным величным зовем. Аллилуйя, смерти ладуем слышим. Аллилуйя, рай небесный нам открыл. Аллилуйя. Молитесь, как мою и ваши, отряду принял Бог, а и Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог примя отряду слуг Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Добрый Боже, прими ласкаво дари, яким мы приносим отзначаючи свята апостолов Филиппа и Якова и учеников, мы Тебе служили с чистой и беззаганной побожностью прав Христа нашего. Аминь. Пан с вами, И с Духом Твоим угору в серці. возносим и А дякуємо Пану Богу нашому. угодно это и справедливо. Zapravdy godna, veda i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, как my zаўсёды i всюdy Тебе składali podzięku, Panie Święty Ojcze, Всемогутный Wieczny Boże, праз Христа Пана нашего. Ты побудовал костёл на подмурку апостолов, как он был на земле вечным знаком Твоей святости и świadczył перед усім świetem пранебесного владарства. Там разом с хорами ангелов мы прославляем Тебе с радостью, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа вышина, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Господа вышина. Zapravdy Bože, Ty święty, krynica всякой святости. Тому просим Тебя, święci dary, раз Твою Духа Твоего, как они стались для нас,
ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kali dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziękował Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Bierzcie i jeszcie, zgadzawał się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom do wieczery wziął kielich, znów Tobie podziękował składając, podał swoim uczniom każdy. Bierzcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, gdzie na odpuszczenie grzechów. Heda czynicie na moją pamięć. Heda wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominając śmierci z mrtwych powstania Twojego Syna, kieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuj Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna modlę Ciebie, abyś ich nas, przymających Ciebie i krwi Chrysta, Duch Święty zabrał odno. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiany po всем świecie, udoskonalał Bogowi razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, которые поснули надеей на воскрешение, и про всех, кто власти Твоей пришел с этого свету, и дозволь им убачить святого обличия Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad всеми нами, как мы заслужили удел в życiu wiecznym, w jedności z Najświętejszej Bogorодicą Panną Maryją, ze świętym Józefem jej Abrahamnikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną, świętymi Jakubem i Filipem, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i усіmi świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, как żyli i my chwalili i prosławlali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie, Boża Ojcze Wszechmogutny, w jedności Ducha Świętego, wся Wasza i chwała, wraz u wieki wiecznej. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, Святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого зла, дай ласкаво супокою дни наши, да положи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бог Твое благодарство и моc и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoi покидаю вам, supokoi moj daju wam, prosił, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej wolą, a darujcie go supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему уста супокою. Слава Божий, як і
на себе грехи света, змилуйся над нами, поранку Божий, який береш на себе грехи света, змилуйся над нами, поранку Божий, який береш на себе грехи света, подари нам упокой. Ось бараnek Boży, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений покликаний на вечер Яковлею. Аминь, я не варты, как ты вошел на меня, а расскажи Божье слово, и будет оздоровлена душа моя. Благослови нас, добрый Иисус, сердце мое славляет. Дай же ты скажи, что ты наших сердцах делаешь. За любовь твою приносим, то есть все, что сегодня мое. Сердце Бога щиро просим, дай же нас не покидаешь. О, святое сердце Бога, небо и прорисование, отечить нас Бога, людям ветрой прославляет. Не покинь нас щиро просим, и не дай с дороги сбиться. Сердцем поклонение приносим, ласки Божией кренится. Будь, о любый Иисус, с нами, зяй нам сердца пламями, зяй своей любовью солнца, нам у вечности Господа. Зяй своей любовью солнца, нам у вечности Господа. Молимся. Пане наш Боже, нехай эта святая коммуния очистит наши сердца, как мы, як святые апостолы Филипп и Яков, познали Тебя в Твоем Сыне и заслужили жить вечное в нас Христа нашего. Аминь. Святые Ханёй Михаиле, Держи нас в смакании, будь нам обороною, сударь спокусы и пастырь злого духа, покорно просим, нехай его изнищет Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь убег Вашарана,
и інших злих духов, які нас будуть во світі. Амінь.
ласкавый, молися за нас. Успокой христиана, молися за нас. Королева любовь, молися за нас. Королева патриарха, молися за нас. Королева пророков, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева вероизгнанцев, молися за нас. Королева Анна, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без грехов, беззаконного зачатую, молися за нас. Королева неба всякая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева темна, молися за нас. Королева сумахою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева свету, молися за нас. Баранголозы, явишься века и свету, даруй нам память, даруй нам память. Баранголозы, явишься века и свету, выслухай нас, память, выслухай нас, память. Баранку Божий, явишься века и свету, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, святая Богородица. Останься в любви, описанием Христовым. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться открывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Наисвятейшей Завсёдной Панны Марии, мои ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пусть интенция Святого Лица Твое и обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не поворачай молитвы наши, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, Опекунка наша, Зачарница наша, и Заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас прощай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, Наисвятейшая Панна Мария, что николи не здарилась, как покинула того, кто до Тебя утекает. Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просит. Гэтым доверым натхненные до Тебе, о Панна, над Паннами и Мати нашей имкнуся, до Тебе прихожу, перед Тобою грешный плачь стою. О Мати слова, не погрожай словами моим, а и почуй их ласково и выслухай. Святый Боже, святый Божий, святый несмиренный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый Божий, святый несмиренный, смилуйся над нами.
My grzesznia, Ciebie Boga prosim, wysłuchaj nas Boża. Tajemnicu sakramenta, oswajaj nas przyjaciele, radzić moc staroje prawa, Bożą nowych zaprawień, co nam rozumie tłumaczyć, światło wiery wyjmiać się, Bogu wiecznemu Trójcy, błogosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wiecznego życia, Duchu i pochodzić, dawcu wiecznego światła. Amen. Молим się. Panie Boże, wraz paschalnej tajemnicy Chrysta Ty odkupiłścich ludzi, zachowaj nas prawo Twojej miłosierności, как мы неспынно згадываючи таємницю нашого спавлення, удостоїлися приймати її враз Христа Пана нашого. Amen. Zawsiady pochwalony, Siłami rozsławiony, najświętszy zabrany, nasz wieczny testament, bądź zawsiady pochwalony, z nimi
Ty